neljapäeval on meil Arvo Pärdi klaverimuusika kontsert, kus suur osa on ka koreograafial ja pühapäeval lõpetame hooaja Lepola Sumerale pühendatud õhtutega, kus siis kell 16.30 saab kuulda tema multimeediateost Südames ja aga kell 18 on Tallinna Kammerorkestri kontsert, kus üheks olulisemaks teoseks on tema esiettekanne. Nii et tõepoolest Lepo on meie hulgas lahkunud juba 15 aastat, aga Eesti esiettekandes kõlab tema teos löödile ja kammerorkestrile Joy Harmony. Ja me oleme uhked selle üle, et Eestis resideeruv Austraalia flöödimängija, kes on muide ka rahvusooperi flöödirühme kontsertmeister, toob meieni selle teose, nii et tõepoolest rahvusvaheline mõõde ja ka viiulisalist, kes Peteris Vasksi kontsertis Tal Kaisma soleerib, on kaugelt maalt, no tema saabubki just nimelt selleks kontsertiks, on Matthew Trussler, kes mängib ka väga kuulsal viiulil De Gesu, nii et see saab olema nagu mitmes mõttes väga kõrge tasemeline, väga hingestatud kontsert ja loomulikult väga eriline, tõeliselt väärikas kummardus helilooja 65. sünniaastapäevaks. Aga neljapäeval meil siis Pärdi kontsertsarjas Ikoonid, et me oleme selles sarjas püüdnud tuua ühe hooaja vältel publiku etti ühe popmuusika, siis Elvis Presley, ühe Eesti muusika, meie armas Arvo Pärt ja ühe maailma klassika helilooja, siis Franz Schuberti teosed ja nägemuse kaasaegsest koreograafiast. On olnud väga huvitavaid avastuslikke õhtuid just nimelt selles sarjas ja minu mõelest selline kaasaegse koreograafia ja ka sõjandite taguse või siis järjest lähemale ajaloost tuleva heliloomingu ühendamine annab väga värske võimaluse. Selle nädalane kontsert on nagu eriti põnev, sest sarja idee autor Dmitri Hatšeko on pannud liikuma nii pianist Auli Longs kui ka klaverit mängima tantsijad. Publiku rahustuseks võib muidugi öelda, et põhiliselt on ikkagi pianist klaveridega ja tantsijad tantsupõrandal, aga kuna tegemist on äärmiselt mitmekülgsete looja natuuridega, siis nad ütlevad ise ka, et neil on väga põnev, väga vabastav leida seda, et tegelikult kunst on tervik ja see, kuidas sa seda nüüd avaldad, kas sa mängid klaverit või sa liigud, see on ju tegelikult ainult tehnika küsimus ja Arvo Pärdi kord meditatiivsed, kord väga rütmierksad teosed, sest tegemist on ju tema läbilõikega klaveriloomingus, tõepoolest meil see jääb ainult üks teos ja mängimata, et need sonatiinid, partiidad on ju väga, väga käredad lood tegelikult, et nende järgi liikumine ja siis Arinuška Alina sellised meditatiivsed vähestest nootidest koosnevad rohkem vaimsusest, rohkem õhust kui nootidest koosnevad teosed, kõik see annab väga toredaid võimalusi liikumiseks ja tõepoolest meil on võimas valguspark laval, meil on igasuguseid asju laval, nii et see on omamoodi mäng Arvo Pärdi teostega ja nende meeleoludega. Dmitri Hatšenko on ise öelnud, et ta ei võta elu väga tõsiselt, et ta püüab igal pool leida mängulisust tagamaid altekste ja ta on päris uhke selle üle, et ta seekord avab Pärdi muusikat koreograafias hoopis teisiti, kui seda on teinud näiteks Maimorna või seda on teinud Anu Roosmaa.